599 pin sou, da'yietv zunh doic douh, ninh zaang yiem naaiv, yie doqc nzaangc jieqv ndaangc. Tin-Hungh caux Ndaawitv laengz jiex ngaengc waac. Beiv mangc da'nyeic Saa^mu^en da'cietv zaang da'yietv yiemc taux 17 yiemc, 17 zaang. Da'yietv yiemc, Ndaawitv ziouc yiem jienv ganh nyei singx dinc. Ninh gorngv mbuox douc waac mienh, Naa^tan, Mangc maah! Yie yiem jienv si^ndaa zongh ndiangx nyei biauv, mv baac Ziouv nyei laengz ngaengc waac faang corc yiem ndopv-liuh gu'nyuoz. Da'nyeic yiemc, Naa^tan dau Ndaawitv, Yiem meih nyei hnyouv meih oix zoux haaix nyungc gunv zoux maah! Weic zuqc Tin-Hungh caux meih yiem. Da'faam yiemc, dongh wuov muonz Naa^tan duqv zipv Ziouv nyei waac gorngv. Da'feix yiemc, Mingh mbuox yie nyei bou, Ndaawitv, Ziouv hnangv naaiv nor gorngv, Meih maiv dungx gomv biauv bun yie yiem oc. Yiem yie dorh I^saa^laa^en Mienh cuotv I^yipv Deic-Bung taux ih hnoi yie maiv yiem jiex yietc norm biauv. Yie yiem jiex yietc norm ndopv-liuh ciangv suiv jiex ganh norm ndopv-liuh ciangv, yiem yietc norm dorngx suiv jiex ganh norm dorngx. Da'luoqc yiemc, da'faanh yie caux I^saa^laa^en nyei zuangx mienh suiv jiex nyei dorngx, yie maiv duqv mbuox jiex I^saa^laa^en nyei domh jien, dongh yie paaiv siangx goux yie nyei baeqc fingx nyei haaix dauh. Meih weic haaix diuc maiv longc si^ndaa zongh ndiangx ceix norm biauv bun yie? Da'cietv yiemc, ih zanc mbuox yie nyei bou, Ndaawitv, Nernh Jiex nyei Ziouv hnangv naaiv nor gorngv, Yie zorqv yiem meih yungz ciangv bungx ba'gi yungh nyei ziangh hoc cuotv daaih liepc meih zoux yie nyei baeqc fingx, I^saa^laa^en Mienh nyei hungh. Da'betv yiemc, maiv gunv meih mingh haaix, yie caux meih yiem, yiem meih nyei wuov ndaangc maengx nyei yietc zungv win-wangv yie pai guangc mi'aqv. Yie oix bun meih duqv mengh dauh hlo ndongc lungh ndiev maaih mengh dauh hlo jiex nyei mienh. Da'juov yiemc, yie oix bun norm dorngx yie nyei baeqc fingx, I^saa^laa^en Mienh, yiem, yaac liepc ninh mbuo yiem wuov weic benx ninh mbuo ganh nyei dorngx, maiv maiv zuqc aengx hnyouv lunc mienh, waaic mienh yaac maiv duqv aengx daaih hoic ninh mbuo hnangv zinh ndaangc wuov nor. Da'10 yiemc. Yaac maiv hnangv yie paaiv domh jien gunv I^saa^laa^en Mienh nyei ziangh hoc, yie yaac oix hingh jiex meih nyei yietc zungv win-wangv. Maiv daan mbuoqc naaiv, yie yaac mbuox meih, Ziouv oix ceix hoz doic zeiv-fun bun meih. 11 yiemc. Meih nyei hnoi-nyieqc buangv meih guei seix wuov zanc, yie oix bun meih nyei dorn, se meih ganh nyei cien dorn, duqv nzipc jienv meih zoux hungh. Yie yaac oix liepc ninh nyei guoqv wuonv. 12 yiemc. Ninh zungv oix gomv norm biauv bun yie yiem. Yie yaac oix liepc ninh nyei weic tengx taux yietc liuz. 13 yiemc. Yie oix zoux ninh nyei die, ninh mbienv nzuonx bung oc. Yaac oix zoux yie nyei dorn. Yie Yie oix yietc liuz ziepc zuoqv nyei hnamv ninh, maiv zorqv nzuonx hnangv yie zorqv nzuonx, maiv hnamv dongh zoux hungh ndaangc meih wuov dauh Saulo. 14 yiemc. Yie zungv oix liepc ninh yietc liuz gunv yie nyei baeqc fingx caux yie nyei guoqv. Ninh nyei hungh weic zungv oix liepc taux yietc liuz. 15 yiemc. Naatan gorngv, Naatan zorqv Tin-Hungh lorqc yaangh bun ninh naaiv deix yietc zungv sic gorngv mbuox Ndaawitv. Nzaangc jieqv Ndaawitv daux gaux nyei waac beiv mangc. 2 Saa^mu^en da'7 zaang 18 yiemc, 29 yiemc, 16 yiemc. Ndaawitv Hungh ziouc bieqc mingh zueiz jienv Ziouv nyei nza'hmien gorngv, O Ziouv Tin-Hungh aac, yie se dongh haaix dauh? Yie nyei hmuangv doic yaac funx benx haaix nyungc, meih cingx daaih zoux ndongc naaiv longx bun yie? 17 yiemc. O Tin-Hungh aah! Ziux meih mangc, naaiv se faix-fiuv sic. Meih yaac gorngv taux meih nyei bou nyei hoz doic zeiv-fun. O Ziouv Tin-Hungh aah! Meih mangc yie hnangv yie zoux dauh hlo jiex nyei mienh. 18 yiemc. Meih ndongc naaiv taaih meih nyei bou, yie, Ndaawitv, haih jaa gorngv haaix nyungc? Weic zuqc meih hiuv duqv yie, meih nyei bou. 19 yiemc. O Ziouv aac, weic meih nyei bou yaac ziux meih ganh nyei eix, meih zoux naaiv deix yietc zungv hlo haic nyei sic yaac laauc yaangh naaiv deix yietc zungv hlo haic nyei sic cuotv daaih. 20 yiemc. O Ziouv aah! Ziux yie mbuo ganh nyei m'normh haiz maiv maaih haaix dauh hnangv meih. Cuotv liuz meih maiv maaih ganh dauh Tin-Hungh. 21. Aengx maaih haaix fingx hnangv meih nyei baeqc fingx, I^saa^laa^en Mienh aah! Mienh yiem lungh ndiev se dongh naaiv fingx Tin-Hungh zuoqc nzuonx zoux ganh nyei baeqc fingx weic bun meih. Ganh duqv mengh dauh hlo. Meih yaac zoux domh mbuoqc horngh nyei sic zunc cuotv ganh fingx mienh yiem meih nyei baeqc fingx nyei wuov ndaangc maengx biaux cuotv I^yipv. 22. Meih bun I^saa^laa^en Mienh yietc zuqv yietc liuz zoux meih ganh nyei baeqc fingx. O Ziouv aac, meih duqv zoux ninh mbuo nyei Tin-Hungh. 23. O Ziouv aac, tov zorqv meih weic yie, meih nyei bou, caux yie nyei zeiv-fun laengz nyei waac liepc wuonv taux yietc liuz. Tov meih ei jienv meih gorngv nyei waac zoux. 24. Meih nyei mengh ziouc liepc wuonv, yaac maaih mienh yietc liuz ceng weih hlo. Ninh mbuo ziouc gorngv, Nernh Jiex nyei Ziouv se gunv I^saa^laa^en nyei Tin-Hungh. Ninh zoux I^saa^laa^en nyei Tin-Hungh, Ndaawitv nyei douh zong, yaac duqv yiem meih nyei nza'hmien liepc wuonv. Yie nyei Tin-Hungh aac, meih lorz yaangh bun yie, meih nyei bou, hiuv duqv meih oix liepc yie nyei hoz doic zeiv-fun. Weic naaiv yie, meih nyei bou, daamv hlo nyei mienh, meih nyei nza'hmien daux gaux. 26. Ziouv aac, meih se Tin-Hungh. Meih laengz naaiv deix longx nyei sic bun yie, meih nyei bou. 27. Weic naaiv tov meih a'hneiv ceix fuqv bun yie, meih nyei bou nyei zeiv-fun, weic bun ninh mbuo yietc liuz duqv yiem meih nyei nza'hmien. Ziouv aac, meih zungv oix ceix fuqv bun ninh mbuo yaac oix ceix fuqv ninh mbuo taux yietc liuz. Naaiv wuov Ndaawitv daux gaux nyei waac, kuv muangx nyei. Ndaawitv daux gaux caux Tin-Hungh gorngv waac. Mbuo yaac haih zuotc duqv dorh daaih longc duqv nyei naaiv, tengx duqv mbuo nyei. Laengz zingh Tin-Hungh, yaac laengz zingh meih mbuo yietc zungv tengx yie chia sẻ nyei muoz-doic oc. Tov meih mbuo tengx yie chia sẻ, Tin-Hungh ceix fuqv yiem meih mbuo oc.